Юман йывӑҫне йӗкелтен мӗнле ҫитӗнтермеллине Канаш районӗнчи Дарья Васильева пӗлет. Ку енӗпе шкул ачи ятарлӑ проект та хатӗрленӗ. Ҫамрӑксен хули вӗренӳ форумӗнче ӑна ӑнӑҫлӑ хӳтӗлесе Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин грантне ҫӗнсе илнӗ. Паян халӑх партийӗн хастарӗсем Дашӑпа тӗл пулчӗҫ. Йӗкелсенчен ҫитӗнтерме пулӑшакан хатӗрсем парнелерӗҫ. Юман пирки йывӑҫсен патши тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Арҫынна та чӑвашсем юманпа танлаштарнӑ. Ун ҫинчен чылай юрӑ-сӑвӑ ҫырнӑ. Пирӗн республикӑн гербӗ ҫинче те чи ҫирӗп йывӑҫа юмана сӑнланӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче Петӗр патша та чӑваш юманне карапсем тума илсе кайнӑ. Канаш районӗнчи Чакаҫ вӑтам шкулӗнче 11-мӗш класа куҫнӑ Дарья Васильева пӗлтӗр йӗкелтен юман ҫитӗнтерсе пӑхма шутланӑ. 16 йывӑҫран вуннӑшӗ чӗрӗлнӗ. Ку ӗҫе пуҫласа яма ӑна химипе биологи предметне вӗрентекен Татьяна Архипова пулӑшнӑ. Эп мӗн пӗчӗкрен биологи юрататӑп, пӗтӗм чӗр чунсене, пӗтӗм йывӑҫсене, пӗтӗм ӳсен-тӑрансене. Ҫавӑнпа та мана ҫавӑн пек юман ӳстересси питӗ интереслӗ. Темиҫе ҫул пирӗн юмансем ҫинче йӗкелсем пулмарӗҫ. Пӗлтӗр вот кӗркунне питӗ нумай йӗкел пулчӗ. Вара ман учитель тата руководитель ман Татьяна Петровна пулӑшрӗ. Проект вӑл пирӗн пуҫламӑшӗ кӑна тесе калама пулать ӗнтӗ. Эпир ӑна халь интересшӗн кӑна ӳстерме пулать-и е пулмасть тесе. Ҫавӑн пек тӗллев лартрӑмӑр та чӑнах та ӳстерме пулать. Эпир ӑна вара нумай лартман. Шкултан ялта вырнаҫнӑ аллея выпускников тетпӗр. Аллея славы пур унта пирӗн. Ҫав аллейӑна кайса лартнӑ пулнӑ эпир ӑна. Ӑна пӑхсах тӑраҫҫӗ. Йӗкелтен юман хунавне ҫитӗнтерме йывӑр мар. Пластик стакан, тӑпра тата чӑтӑмлӑхпа тимлӗх кирлӗ тет Даша. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин пайташӗсем парнеленисене хӗр-упраҫ ырларӗ. Халӗ пӗр тӗллев – вӗренсе тухиччен юратнӑ шкул йӗри-тавра 180 юман хунавне лартса хӑварасси пикен. Малашне вара ҫак юхӑма ытти ача та малалла тӑсасса шанать Даша. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Николай Скворцов.